Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ on biri, çarşenbe künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege devam etemiz. Siyasiy mabüslerge yardım etmek içün resimlerni satmaq. Bu aqta öz ilk matbuat konferentsiyasında azat etilgen ukrain jurnalisti Roman Suşçenko bildirdi. O, apiste olğan zaman yapqan resimlerni mezat etip, toplanğan paranı esirler, siyasiy mabüsler ve olarnıñ qorantalarınen oğraşqan teşkilâtqa berecek ola. Suşçenko kene jurnalistika faaliyetinen oğraşacaq ve bunıñ ile ukrain siyasiy mabüsleriniñ destegine cemaat leyhalarında iştirak etecek ola. Mene ye velike bajaniye povernutısâ do tvorçosti. İcatnen, jurnalistikanen kene oğraşıp başlamağa büyük istegim bar. Bundan ğayrı cemiyet faaliyetinen oğraşacaq olam. Bu bir muayyen yöneliş, siyasiy mabüslerniñ azat etilüvinen bağlı. Rusiyede Roman Suşçenkonıñ qanunsız ükmüni temyiz etmege devam etecekler. Bu aqta onıñ advokatı Mark Feygin bildirdi. O hatırlattı ki, deñişüv çerçivesinde Suşçenkonıñ azat etilüvi, siyasiy ceetten kompromiss, iş yürsetüv tarafını ise az kim bile. Prezident yañı Ukraina Tışqı işler nazirini taqdim etti. Volodımır Zelenskıy Vadım Prıstaykonen çalışmaqtan memnün olğanını bildirdi. Bunıñ ile, prezidentniñ aytqanına köre, bugünde ukrain diplomatiyası yüksek seviyede, amma bu seviye daa da yüksek olacağına da ümüt ete. Avgustnıñ 29-ında Ukraina Yuqarı Radası Vadım Prıstaykonı Ukraina Tışqı işler naziri vazifesine tayinledi. 2017 senesi o, NATO yanındaki Ukraina missiyasınıñ başı edi. Ya radıy osobısto poznayomtıs. Memleketimizniñ diplomatik ordusınen şahsen tanış olğanımdan memnünim. Ukraina ve memleket tışında olğan vaqialar aqqında yahşı bilesiñiz. Ve bugünde esas cenklerimizden biri, diplomatik cenktir. Ya hoçu skazatı, şo vaşe viyska navçene. Men aytmaq isteyim ki, sizniñ diplomatik orduñız ögretilgen, intizam, büyük tecribeli ve bu tecribesini aftada yedi kün, künde 24 saat devamında onı qullanmağa azır. Bizge işana bilesiñiz. Ukraina ve Rusiye arasında olıp keçken esirlernen deñişüvni Almaniya kantsleri Angela Merkel alğışladı. Bu aqta o, Almaniya parlamentinde çıqışta bulunğanda bildirdi. Merkel qayd etti ki, Almaniya da Ukraina şarqında çatışmanıñ toqtatılmasından mesüliyetli ve Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilmesi pek müim. Onıñ aytqanına köre, Avropa, Amerika Birleşken Devletleri ve Çin arasındaki raqiplik ve Rusiyeniñ geopolitik quvetleşmesi vaziyetinde küçlü olmaq kerek. Wir haben die Verantwortung zur Lösung der Spannungen zwischen Russland und der Ukraine. Rusiye ve Ukraina arasında kerginlikniñ tüşmesinden bizde mesüliyet bar. Bu yönelişte prezident Zelenskıynıñ tarafında yapılğan ilk adımlarnı köremiz. Ümüt etemiz ki, Minsk añlaşmaları yerine ketirilecek. Tamam buña Normand formatındaki körüşüvler sebepçi ola. Ukrainada sentâbrniñ on birinde terror eylemleri sebebinden elâk olğanlar añıla. Ölgenler arasında eñ az 12 ukrain bar edi. Kıyivniñ merkezinde bütün dünyadaki terror eylemleri qurbanları hatırasına qoyulğan abide bar. Onıñ tübünde Nyü-Yorkta viran etilgen yüksek binalardan qalğan külnen kapsula, sınğan yürek üstünde ise 70 tilde yazı, Öldürme. Çeşit yıllarda abide yanında aktsiyalar keçirildi, anda terror eylemleri vaqtında elâk olğan masum adamlar añıldı ve terrorcılarnıñ areketleri takbih etildi. Pamyatayu, na ekrani dım velıkıy. Aqılımda, şu künü saba televizorda balaban tütün köstere ediler. Şaştım. Cenk başladı dep belledim. Soñra bu mevzunı közettik. Pek ağır mevzu edi. Şükür cenk olmadı. Ümüt etem ki, o yara yavaş-yavaş yahşı ola. Это первая мысль была такая, что, конечно, ужасно, когда мы живем просто так, ходим на Birinci работу, fikirlerim, yaşaymız, дети, işke qatnaymız разговариваем ve bir вещи, kimseniñ qararınen er şey bir ana людей, mahv etile которые kibi edi. взяли на себя Pek çoq duyğular. Böyle olmamaq kerek, dünyada pek çoq adam, amma bir-birimizni yoq etmemek kerekmiz. И такое вот. Biñ bala çantasından mezarlıq Nyu-Yorkta Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ binası ögünde 3758 talebe çantası qoyuldı. Bu 2018 senesi qızğın noqtalarda elâk olğan balalarnı timsal ete. İnstallâtsiyanı YUNİSEF teşkil etti. Maqsat, silâlı çatışmalarda balalarnıñ qoruvına bütün dünyanıñ diqqatını celp etmektir. Bu, Baş Assambleyasınıñ er yıllıq sessiyası arfesinde dünya liderlerine işarettir, dep bildireler YUNİSEFte. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ malümatına köre, keçken sene Afganistan, Merkeziy Afrika Cumhuriyeti, Suriye, Yemen, Ukraina şarqında ve dünyanıñ diger memleketlerinde çatışmalardan sebep 12 biñ bala elâk oldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.